sa la. E ladan moustik la ti ponn, enn larv la. Ena moustik ladan. Get ladan osi ena delo. Ladan moustik la ponn ladan. Ena delo ladan. Ena delo. Ena bann lakaz pena desarz. Normal, delo la pa pran. Delo pran plas. E sa bann plas, bann moustik la vinn ponn. E yer, mo panse tou bann paran ti pe demann pou ferm lekol. Me mo'nn al minister, personelman mwa mem, kot mo'nn zwenn asistan direkter, li dir pa kestion ferm lekol, me selman tou bann prekosion ki bizin pran, pe pran. Dapre protokol minister, pe avoy, nou gagn lakrem. E asistan direkter, li dir koumsa, dan tou klas, nou pe gagn enn laparey vape. Kan nou dir sa an mo kreol. E dayer, li ti promet mwa ki bannla pou koumans bann salte alantour lekol, kot azordi ou pe trouve, ou mem ou pe temwin, partou travay la pe fer. Dakor? E, bon, nou pa swete ki nou bann zanfan ki dan lekol, zot pena, okenn pena lafiev, sa mo rasir ou. E letravay, mwa, mo pe dir ou, pe fer, mwa, mo pe trouve, azordi, yer, zot inn fer fimigasion dan tou klas. E petet o nivo de zabsans, hein, komie ena zordi, ena inpe plis zordi, petet? O nivo de zabsans, se plito, kouma mo pou dir ou, se bann paran ki pe pran bann mezir de prekosion, zot pa pe anvoy zot zanfan lekol, me pena okenn dan lekol, pena okenn ka ki ena lafiev deng dan lekol. E la, o nivo de zabsans la, ou ena enn sif petet, apepre? E non, mo pena sif la an tet, parski se sa ki mo pe vini la. Ou trouve ou mem. Wi. Sinon, o nivo di netwayaz, hein, ki pe fer? O nivo netwayaz, ok. O nivo netwayaz, lematin, ti ena bann general worker, kouma nou dir sa, ti vinn netwaye, kouma ou pe trouve partou lakour lekol prop. Wi, alor, mwa, mo ti prefer ki lekol ferme pandan 10 zour kanmem, pou kapav kone kot problem la pe vini, parski dan lanvironnman la, isi a Vallée des Prêtres, il y en a plusieurs cas, plus de 50, je peux dire. Sa, j'estime plus de 50, il y en a. Donk, ou ti prefer zisteman ki Mo ti prefer ki minister pran enn sanksion kont tou sa. Parski si zanfan la, li ratrap enn problem koumsa, li pa posib ki al trouv so lavi an danze apre. Parski sa, ler li rant kot li, paran ki pou trap sa. Ler paran trap sa, li pa fasil pou tire. Me nou, nou kapav dir lafiev deng, li fasil, me li pa fasil. Li toutafe kom lapes oparavan kan ti ena Lil Moris, mo krwar zot kone sa. Me pa koz zanfan pe aprann, me la osi bann profeser, zot pe riske zot lavi pou sa. Mo swete ki pou ena enn proze lor la, ki minister kapav pran enn sanksion kont tou sa.